Ông quên cho. Ông chủm rẻ bà to cái dân đoàn cá nơi tệ phí thảm nạc cá, nó đòi với cái chuyện tờ thạ. Phía nhà ông đã chết nằm bây to cá tăng xong rồi để đòi cho bố xạ xây. Thank you. And thank you, Mr. Witness, for explaining again about how you found out about the killing of commanders and led the 300 troops to the forest. But my question is, you repeat it, once you went into the forest, 25th of May, 78, did you have any contact then with Sao Pim after that date or any other East Zone commanders? Or was your group isolated? មកពីរដីទៀតដែលទេឬមួយក៏លោកធ្វើសកម្មភាពនេះតែម្នាក់ឯងទេអរគុណចំពោះកងតបបីរយនាក់ដែលទៅជាមួយខ្ញុំនៅព្រៃអត់មានគ្មានអ្នកណាទេមានតែខ្ញុំម្នាក់ឯងគាត់បាទអត់មានតំណែងតំណងជាមួយអ្នកណាទេគឺដាច់អស់ហើយបញ្ចប់តំណែងបាទអរគុណ Did other people join you? Did you have any civilians with you or any other soldiers that you came across that joined your group? អរគុណអត់មានទេហ៊ានសុតមកចេញពីសមរភូមិមកអរគុណ My recollection is that yesterday you said you did attacks to save civilians. Do you recall saying something like that? Did your group attempt to save any civilians? ពេលនោះក៏មានសិវិលមួយចំនួនដែរដែលរត់ចូលព្រៃនោះមានសិវិលហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំក៏ចាប់ដើមបើកយុទ្ធនាការមកវាយពួកប៉ុលពតវិញបាទនៅតាមដំបន់តាមអង្គភាពមួយមួយបាទវាយវិញថាយើងបើមិនវាយទេយើងអត់មានអីទេបើយើងវាយយើងរស់បើយើងមិនវាយយើងស្លាប់អញ្ចឹងដាច់ខាតទៅប្រយុទ្ធហ្មងបាទប្រយុទ្ធយងកប្រយុទ្ធយកថ្នាំ 8 These civilians that fled and joined you, why were they fleeing? Can you explain? ជនសិវិលដែលរត់គេចទៅពួននឹងព្រៃឧទាភូមិមួយមួយនឹងគេរត់ចាប់ហើយចាំគាត់រត់ពួនទៅទាំងគ្រួសារគ្រួសារនឹងក្នុងព្រៃនោះមកលាក់ខ្លួនហ្នឹងអញ្ចឹងបើលាក់ខ្លួនអញ្ចឹងហើយគាត់បានស្អីហូបអញ្ចឹងមានតែយើងជួយចិញ្ចឹមគាត់បាទជួយចិញ្ចឹមគាត់អរគុណ So just so we're clear, who was arresting these civilians? អរគុណអ្នកដែលចង់ចាប់ជនស៊ីវិលទាំងអស់នោះអរគុណអ្នកដែលចង់ចាប់ស៊ីវិលគឺភូមិភាកដាលដែលចេញមកហ្នឹងធ្វើសកម្មភាពចាប់ទាំងស៊ីវិលចាប់ទាំងទាហានឃើញណាចាប់ទាំងអស់តាំងនឹងដែលឲ្យធ្វើបជីជននៅភូមិភាកបូពៀងគឺនាំគ្នារត់ខ្ចាត់ខ្ចាយទាំងទាហានទាំងស៊ីវិលមិនអាចនៅបានទេ During the time that you were in the forest, or after the time, January 79, when you returned to Kampuchea, did you ever come across any killing fields, any sites where there were bodies? កន្លែងសម្រាប់មនុស្សឧទាហរណ៍ដូចថាលោកឃើញសាកសពមនុស្សត្រូវបានគេសម្លាប់ឬក៏ឃើញការសម្លាប់មនុស្សអ្វីដែរទេអរគុណចំពោះខ្ញុំវិញពីវៀតណាមមកដែលវាយចូលមកភ្នំពេញមកខ្ញុំអត់ឃើញទេសាកសពប៉ុន្តែឃើញរណ្ដៅដែលគេវាយទម្លាក់ក្នុងរណ្ដៅឃើញប៉ុន្តែឲ្យសពនៅ
លើគោកដែរអត់ដែរឃើញតែក្នុងដាវមួយមួយគឺឃើញបាទវិជាពលរដ្ឋគេប្រាប់បាទអរគុណ So can you explain a bit where were these pits, these graves with human remains? And what were you told about them? ប្រាប់បានទេថាតើរណ្ដៅសាកសពនៅក្នុងរណ្ដៅហ្នឹងថានៅកន្លែងណាហើយនៅណាប្រាប់លោកអរគុណរណ្ដៅសាកសពគឺនៅត្បូងឃ្មុំគឺនៅកន្លែងដើមស្វាយកន្លែងសន្និសុខសន្និសុខរបស់សុខពលពតនៅនោះកន្លែងសន្និសុខគេ Where was that? What village, district, province? Do you recall? When you were with the hospital នៅពេលដែលលោកធ្វើការនៅមន្ទីរពេទ្យរបស់កងវិទ្យាស្ថានធំ156នោះតើលោកនៅទីណាដែរអរគុណចំពោះខ្ញុំដែលនៅមន្ទីរពេទ្យ156ហ្នឹងគឺកន្លែងអង្គភាព156នៅកន្លែងស្រុករងឯនេះស្រុកពញាក្រែងនេះ At that time, were you married? Did you have children? ខ្ញុំកាយឆ្នាំ1972ខ្ញុំរៀបការរួចហើយមានកូនហើយកូនបីនាក់បាទហើយកូនយកមកនៅកន្លែងភូមិពីហ្នឹងកូនបីនាក់ប្រពន្ធនិងយាយក្មេកមួយទៀតនៅហ្នឹង So what happened to your wife, your children, and your grandmother-in-law during the DK regime? អកូនចំពោះយាយក្មេកប្រពន្ធខ្ញុំនឹងកូនបីនាក់ហ្នឹងគាត់រស់នៅក្នុងក្នុងអង្គភាពកសិកម្មរបស់ភូមិភាគអញ្ចឹងពេលដែលផ្ទុះអាវុធឡើងហ្នឹងថ្ងៃ23 5ខែ5ចិត្ត8ហ្នឹងគាត់ក៏បានរត់ចេញពីនឹងទៅស្វែងរៀងវិញទៅស្រុកកំណើតរកឪពុកនៅនោះបាទរកឪពុកដល់ទៅដល់ស្វែងរៀងហ្នឹងគេគៀពីនឹងទៅពោធិ៍សាត់ហ្មងទៅលាជាប់បាទអញ្ចឹងពជាពលរដ្ឋពីលាជមកគេមកប្រាប់ខ្ញុំថានោះតំប្រពន្ធតកូនពោ
ាងនឹងអរគុណឥឡូវសម្រាប់អស់គេសម្រាប់អស់មានសល់ Did you ever learn why they were killed? តើលោកដឹងទេហេតុអ្វីបានជាគេសម្លាប់ពួកគាត់អរគុណពួកខ្ញុំអត់ដឹងពួកខ្ញុំនៅសមរភូមិអត់ដឹងទេប៉ុន្តែនេះវាគោលការណ៍របស់គេប្រជាពលរដ្ឋមិនមែនតែគ្រួសារខ្ញុំទេអ្នកណាក៏ដោយតាគៀទៅគេសម្លាប់ហើយវាទៅតែសម្លាប់ចោលហ្មងបាទនយោបាយគេអញ្ចឹងមិនមែនថាអ្នកឯងធ្វើការឬមិនធ្វើការឬអង្គភាពមិនអង្គភាពទេតែសម្លាប់ក៏កូនក្មេងក៏វាសម្លាប់ចោលដែរនេះជាផែនការរបស់វាបាទអរគុណ
Mr. Witness, you've talked about spending time at the front line with your fellow Regiment 156 soldiers risking your life fighting against the Vietnamese. You also told us eventually you were arrested by the Vietnamese and held in prison for 8 months. And yet, in November 1978, you went to Vietnam. Can you explain why you did that? I So that could not have been a factor ឆ្នាំ 78 ពេលហ្នឹងដែរខ្ញុំនៅទ័ពនឹងព្រៃហ្នឹងហើយវៀតណាមហ្នឹងដែលគេច្រឡាត់មកក្រុមមកក្រុមមកជួបអ្នកតស៊ូនឹងព្រៃហ្នឹងបានតំណាក់ទំនងគ្នាពួកខាងក្នុងហ្នឹងប៉ុលពតវាចេះតែសម្លាប់បន្តបន្តហើយបាទរវាងសមរភូមិវៀតណាមហើយនឹងពួកប៉ុលពតហ្នឹងក៏ចាប់រងប្រយុទ្ធគ្នាដែរហើយខ្ញុំវិញជាអ្នកតស៊ូនៅនឹងព្រៃក៏ប្រយុទ្ធដែរយុទ្ធមួយប៉ុលពតដែរបាទវិញចាបើជួបគ្នាហើយយើងពិភ
tiếng khang phía kỳ Việt Nam nâng phía kỳ Campuchia thay dương bảo mình rùm cái nế rùm đọc bởi chi chuôn Campuchia trên phía rồi bỏ lại phù xa bỏ lại phù xa khuyên tập bởi chi chuôn tới tới sạp tổng hợp chẳng bài dương xâm rạch tới tới rùm nế thơ bởi rùm nế thơ dương tới tới riêng chóm rồi nạ xây xàm kỳ xung cung chết Campuchia bài dương thôi cao hay Việt Nam kỳ thuế của kỳ thuế an cầm lăng dương đấy bởi cầm lăng đồng bà tế cầm lăng như cầm lăng quam trô cái cổ men mau thôi ta cầm lăng bỏ kì mau quay chỗ của quay mình bán đây với khâu dân tôi cầm lăng này to xuống trong quốc tế tới quan trọng Việt Nam đây nó bay quay cầm tích con to bỏ bỏ dọc và chi chôn là mình bà ọ quân and why did you believe the country needed to be liberated from the dictator regime chưa chỉ tha bà tế Campuchia chăm bạch tới rùm đọc chanh bì rùm bọc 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 đời bà tụ bây chỉ thay ca xạ ca chứ mươi bà tế cái đài hát vết lúc cái tha thơ rùm đọc bà tế chanh bì bọc bọc bạp nì ọ côn hai phò miền đại khi nhóm tới xạ ca chứ mươi Việt Nam hai phò rừng ấy hai phò rừng bọc bọc nữ vừa xâm lập khmai nâng khmai nè bà dân khơi hai phò chạy xa đánh chăng hay bởi dương mình chui qua thế, bên nó qua tới sát tầng ọc. Sát tầng ọc. Chẳng miên là xa cài cho môi Việt Nam tới. Đại kê miên cầm lăng, đại kê miên vụt dụt tập phân cục quán. Hay bởi dương ta không ai đã to dung, mình ai có quay, mình bán đây. Ta quay rung đó sân. Thế mà dương phải chi chôn, ai rút khuôn sân, không ai phát bị ca sẵn lạc, xong bỏ khôn. Thank you, Mr. President. I have no further questions, and I understand my colleagues, civil parties, do not have questions. Thank you, Mr. President. I have no further questions, and I understand my colleagues, civil parties, do not have questions. Thank you, Mr. President. I have no further questions, and I understand my colleagues, civil parties, do not have questions. Merci, Monsieur le Président. Je vous confirme que nous n'avons pas de questions. Merci, Monsieur le Président. Je vous confirme que nous n'avons pas de questions. Merci, Monsieur le Président. Je vous confirme que nous n'avons pas de questions. Merci, Monsieur le Président. Je vous confirme que nous n'avons pas de questions. Merci, Monsieur le Président. Je vous confirme que nous n'avons pas de questions.
Yes, thank you, Mr. President. I have enough questions to go all the way till 4 o'clock. I would like to start with asking you some questions about various people in the East Zone. My question will be whether you know him, whether you knew them, and what the functions were. Let me start by asking you whether you know or knew Heng Samrin's brother named Heng Samrin, ឈ្មោះ Heng Samkai ដែរទេ អរគុណ លោកបាន សួរ ខ្ញុំ ពួក Heng Samkai នេះ ខ្ញុំ ក៏ ស្គាល់ ធ្លាប់ តតស៊ូ ជាមួយ គាត់ ដែរ គឺ នៅ ក្នុង ប្រេង នេះ ស្គាល់ បាទ và lấy quạt sạp bắt hay hay sầm cay nó chỉ bong hay nhầm rần mình squat cả run chỗ này to xui chỗ mũi kia này phải học cần and can you tell me what you meant when you said that you joined the struggle together ta luk mien nei yang mai da pe da luk je ta chou ruom pajot chmuoy khnea no which moment can you be a bit more specific luk ai pichie ai ban lomat bantech ban te banchie ai ban lomat bantech ban te ampi chmnoy ni akon chompu luk sua tha ao khnyom banchie lomat rueng hay samkai thngai 25 kae 5 7 8 nung da khnyom roe chou prey nung ក៏តែជួបហេងសំកាយនឹងព្រៃនោះទៅបងហេងសំរិនហ្នឹងបាទក៏រួមចំណាយជាមួយខ្ញុំហ្នឹងដែរបាទដើម្បីធ្វើការតស៊ូប្រយុទ្ធនឹងពួកភូមិភាគកដាលដែរនឹងពួកសម្លាប់មនុស្សដែរគឺហេងសំកាយគឺជួបគ្នាប៉ុណ្ណឹងទេប៉ុន្តែអតសញ្ញាណយ៉ាងម៉េចគឺខ្ញុំអត់ដឹងដែរបាទជួបក្នុងរយៈពេលខ្លីបាទអរគុណ Was Heng Samkai already in Vietnam before the 25th of May 1978? Heng Samkai got nei Vietnam mun thngai 25 khai 5 78 men te. Akon. Ba Heng Samkai nung vi ye tai chmuoy khnea ot men tai mun ne. Ba. តែមករត់ចូលព្រេងទៅទាំងអស់ទៅរួងនេះទាំងអស់ហេងសំកៃហេងចម្រិនទៅទាំងអស់គ្នាបាទអត់មានតែមុនតែក្រោយពួកនឹងសែនអ្នកតស៊ូក្នុងព្រៃដូចគ្នាបាទ I'll get back to that ខ្ញុំនឹងសួរលោកអំពីចំណុចនេះនៅពេលក្រោយបន្តទៀតឥឡូវនេះខ្ញុំសង្ឃសួរលោកអំពីទូនាទីរបស់គាត់នៅក្នុងភូមិភាគបូពាវិញតែគាត់មានទួនាទីអ្វីដែរអរគុណចំពោះហេងសំកៃពួកខ្ញុំក្នុងភូមិភាគបូពាខ្ញុំអត់មានតំណែងតំណងមិនដឹងគាត់មានទួនាទីស្អីឬស្អីគឺខ្ញុំអត់ដឹងបាទកាលណាដឹងខ្ញុំឆ្លើយជូនបើមិនដឹងខ្ញុំឆ្លើយតែមិនដឹងបាទI understand. The person that you recognized, Heng Samkai Chief Messenger Office
phanai nirasa Non-nim, the bodyguard and driver of cell phone in document B3/10717, English year, Khmer year and only 013-40511, described Ta Heng Samkai as the chief of the messenger Is that something that maybe triggers your memory that he was the chief of the East Messengers? អរគុណបើចំពោះខ្ញុំវាដាច់ពួកខាងយោធាហើយខាងនេរសាភូមិភាគវាដាច់យកអត់មានការតាក់ទងគ្នាទេអញ្ចឹងក៏ជួបគ្នាជួបការពេលដែលចុះរត់ចូលព្រៃតស៊ូជាមួយគ្នាទេប៉ុន្តែការងារពីមុនមកខ្ញុំអត់បានដឹងដែរមិនដឹងជាគាត់ធ្វើអីធ្វើអីខ្ញុំអត់បានដឹងទេបាទអរគុណ I understand. But let me now get back to what you said about an American journalist who was appointed as an expert in the trial against Blake. Let me read the whole excerpt so that you know what I'm talking about. Heng Samrin's elder brother, Heng Samkai, another Eastern Zone leader, had already made it to Vietnam, helped in the liaison. Now comes a quote from Heng Samkai. We had come to realize, Samkai told me in 1981, that it was impossible to overthrow Pol Pot. We had to seek Vietnamese help. As the chairman of the Eastern Zone Couriers, who carried messages back and forth between party units as well as to Vietnam, he had long known the Vietnamese. Now comes the interesting part for you. Making it to the border in January 1978, he was flown to Ho Chi Minh City in a Vietnamese helicopter. Assembled in the former police training school. តើវាអាចទេថាហេងសំកៃគាត់ចូលទៅវៀតណាមនៅខែមករាចិត្តបំបីរួចហើយនោះអរគុណចំពោះខ្ញុំក៏ដឹងរយៈពេលខ្លីហ្នឹងព្រោះបានជួបហេងសំកៃនៅព្រៃរយៈពេលខ្លីហ្នឹងបាទជួបហ្នឹងហើយហេងសំកៃតាមនិយាយទៅនៅក្នុងព្រៃមិនຕ້ອງមានអីព្រោះមានគ្នាពីរវិញហ្នឹងស្ពាយតែកូនឆ្នាំមួយដាំបាយហ្នឹងមិនເຄີຍអីផងបាទ ហើយជាស្ដាយមកជុំអស់លោកមកចំនួនក៏លោកដឹងដែររបងហើយជំនាន់ហ្នឹងគាត់មានអីស្ពាយតែកូនឆ្នាំមួយប៉ុណ្្នឹងឯងឆ្នាំក៏ហោមចឹងខ្វាន់ហ្នឹងហើយអ្នកពីវិញ្នាក់ហ្នឹងចេះតែទៅមិនដឹងចេះទៅណាមុនណាបាទពួកឯងខ្ញុំអត់មានតំណែងតំណងទេរឿងគាត់ថាឃើញថានឹងហែងសំកាយគាត់ប៉ុណ្្នឹងឯងបាទអរគុណ
Let me try differently. I believe your evidence is that 25 May 1978 Is it then that you met Heng Samkhai? And if yes, wasn't Heng Samkhai already in Vietnam for at least 7 months? ខ្ញុំឃើញថាវាមិនអាចដល់នោះទេបាទពួកខ្ញុំជួបនឹងវារយៈពេលខ្លីហើយចំកាយនឹងបាទពួកខ្ញុំក្រាបតបខ្ញុំវាយទៅវាយទៅជួបគាត់នឹងព្រៃនឹងហើយគាត់ក៏គ្មានគ្នាប្រមាណដែររត់យកទៅរួចខ្លួនដែរនោះបាទហ្នឹងមាននរណាមានទាហានច្បាំងវាអត់មានបាទហើយរឿងគាត់ក៏ខ្ញុំដឹងមិនអស់ដែរហ្នឹងសូមអរគុណ I understand. Let me go back to that citation from Heng Samkhai. It was impossible to overthrow Pol Pot on our own. We had to seek Vietnamese help. Is that something he told you as well, or is that something that you heard ថាគាត់ធ្លាប់លើកអំពីគំនិតនេះដែរទេឬក៏ថាតើលោកធ្លាប់លើពីអ្នកដទៃអំពីការព្យាយាមចង់ផ្ដួលរំលំពលពតនៅដើមចិត្តបំបីដែរទេហើយដោយសារការព្យាយាមនឹងមិនបានសម្រេចទើបពួកគេស្វែងរកការជួយពីវៀតណាមតែលោកធ្លាប់លើពីចំណុចនេះទេ អរគុណ ចំពោះខ្ញុំវិញអានេះវាជាកំណត់របស់គាត់គាត់និយាយមិនជាពាក្យសម្ដីរបស់គាត់ខ្ញុំមិនជំទាស់ទេបាទរឿងរបស់គាត់តែរឿងវាយវៀតណាមនេះដំបងឡើយគឺខ្ញុំទេបាទដែលមានការទំនាក់ទំនងគ្នានេះនៅភូមិខ្ទួតហ្នឹងបាទប៉ុនអ្នកដែលទំនាក់ទំនងនោះវាស្លាប់អស់ព្រាបវិជ័យព្រាបអីនោះក៏ងាប់អស់ទៅហើយ ប៉ុន្តែសំណាក់ដែរសមាជិកព្រឹទ្ធសភានោះរងឯងហើយទៅសួរគាត់ដឹងឯងរឿងហ្នឹងបាទរឿងតំណាក់ម្ដងហ្នឹងដែលសហការគ្នាវាយចូលកម្ពុជាដើម្បីសង្គ្រោះប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាហ្នឹងពលកម្លាំងយើងមានកម្លាំងឯណាអញ្ចឹងមានរួមកម្លាំងជាមួយវៀតណាមទេដែលអាចវាយបានកម្លាំងពលពតនោះយើងទៅទៅពឹងគេឬហ្នឹងហ៎ I'll get back to that. Let me first ask you some about some more high-ranking Eastern military cadres. Yesterday, you mentioned Pol Sarun. What was his function? ចូលព្រៃវាយពលពតទាំងអស់គ្នាគឺយើងជួបគ្នាអញ្ចឹងពីមុនតួនាទីរបស់គាត់អីទៅណាណែខ្ញុំបាទអត់ដឹងទេបាទដល់មកស្គាល់គ្នាហ្នឹងមកចូលព្រៃហ្នឹងបាទអរគុណ Was he the chief of the Aung San military staff, rather than the chief together with Heng Samrin? Senatika, Senatika, Kong Top, Bopia, Room Kritimuni, Heng Samrin, Riko, Yangna.
អរគុណចម្រុះចំពោះបលសរឿនវាដាច់ដោយឡែកផ្សេងមិនមែននៅជាមួយកងពលឥបួនទេហើយក៏មិនមែននៅជាមួយលោកហេងសំរិនដែរលោកហេងសំរិនលោកជាប្រធានកងពលបាទវាជាមេរបស់ខ្ញុំប៉ុន្តែបលសរឿនវាផ្សេងបាទពីសម័យមុនមិនដឹងគេគាត់នៅអង្គភាពណាក៏ខ្ញុំមិនដឹងដែរប៉ុន្តែជួបគ្នាពេលដែលប្រយុទ្ធនៅក្នុងព្រៃនោះទើបយើងស្គាល់គ្នាអានឹងសូមជម្រាបជូនប៉ុណ្ណឹងអរគុណ Do you know what the function of Paul Sarun is today? Ta sop ngai ni Paul Sarun kot thvo vay dai lok dang te. Akon. Paul Sarun rop ngai kot neu khang Sinatika. Ba. Ba. Another presently very high-ranking military person, Kun Kim. Is that someone that you know? Akun. Lok me to be sure. Hai khiom ko skol hai pan skol vip man dang. Skol chai. Skol tam chat pang buon hai. Ba. Chat pang buon hai skol. Puka lao mo nang vye Kun Kim nang vye. So you didn't meet him in 78 in the forest, is that correct? Two other names. Do you know someone called Hem Samin? Do you know, or did you know, Pen Sovan? Pen Sovan, that is a good. Jumpo Pen Sovan. Going to choke him a long quad. Can I bring him one? Choke a long. Penung, the Kim Jenby, some more of whom I got back land, Sip Adam was winning. I will get back to him as well. Did you know, or did you meet in 78 someone called Yospor? ផលដែរទេអរគុណខ្ញុំមិនដែរបានជួបទេឈ្មោះយុសផលបាទតំណងមិនយុសផលឯងអានខុសដែរយុសប៉ោខ្មែរយុសមានយុសប៉ោដែរមាននៅក្នុងឯកសារមានតែយុសប៉ោឬយុសប៉ោវិញមាននេះស្គាល់ទេអរគុណចំពោះលោកចៅក្រមបានប្រាប់ខ្ញុំថាឈ្មោះយុសប៉ោឈ្មោះនេះគឺខ្ញុំលើ Bu Tang, you know him? Joe Bu Tong looks called Bu Tong Day. Akun Jimpo Kyum Adam Lu. Did you know Chia Sim? Chia Sim,
What can you tell us? What can you tell the chamber about ជាស៊ីមនេះអរគុណខ្ញុំសូមជម្រាបបន្តិចនិយាយដោយខ្លីៗនិយាយបើលោកជាស៊ីមឈ្មោះដើមគាត់មិនមែនជាស៊ីមទេហើយជាសាឡាត់ហើយនៅសម័យមុនមកសម័យពីឆ្នាំ 75 76 ហ្នឹងគាត់ជាអនុប្រធានស្រុកមិនមែនប្រធានទៀតនៅស្រុកពញាក្រែងឯងអនុប្រធាន តាធ្មេញសគេហៅតាធ្មេញសតានឹងប្រធានហើយជាសាឡាតគាត់អនុប្រធានទេឈ្មោះដើមគាត់ប៉ុន្តែគាត់មកគេដាក់ឈ្មោះជាស៊ីមខ្ញុំស្គាល់ប៉ុន្តែកិច្ចការងាររបស់គាត់គឺខ្ញុំអត់មានដឹងក៏អត់មានតកតងប៉ុន្តែស្គាល់គាត់បាទហើយពេលដែលចូលទៅរៀបចំណាក់ផ្សេងក៏ជួបគ្នាក៏ស្គាល់គ្នាដែរបាទមានប៉ុណ្ណឹងឯងបាទអរគុណ Nor Nim E3/10717 Khmer your NLV 013-404-448 says that Chia Sim the wife of Chia Sim was related to ប្រពន្ធរបស់ជាឈាមជាមួយនឹងសោភឹមត្រឹមត្រូវដែរឬទេ អរគុណ បងយាយប្រពន្ធជាស៊ីមអត់មានជាប់សាច់ឈាមសៅភឹមទេពួកសៅភឹមហ្នឹងស្រុកកំណើតគាត់នៅស្វាយរៀងបាទនៅស្វាយរៀងតាគាត់នៅឃុំកគីសោមស្រុកស្វាយទៀបខេត្តស្វាយរៀងហើយជាស៊ីមគាត់នៅនេះហ្នឹងរឿងអីទៅជាប់សាច់ឈាមអត់មានទេបាទហើយសៅភឹមហ្នឹងមានបងប្អូនតែ 3 នាក់ទៀតបាទអរគុណ Maybe it's is it possible that Sao Pim's wife was related to Chia Sim's wife? Chop Sao Pim chumui nung propun Chia Sim. Akon. Rieng ni khom ka dang man chba dai. Po propuan puan Sao Pim yei ka rong kon neu khang ni, khang pri veng ni. Ba. Hai propuan Chia Sim kon neu khang nang dai, khang ka bau ni. Three more names and then I'm done. Kiu Chanda. Ta lok skol chmuh Kaeu Chanda dai ru te? Akun. កន្លងមកហ្នឹងកៅចន្ទាខ្ញុំគាត់តែលឺឈ្មោះទេប៉ុនខ្ញុំអត់មានតំណែងតំណងទេកៅចន្ទាហ្នឹងពេលដែលរំដោះកម្ពុជាហើយហ្នឹងលឺកៅចន្ទាហ្នឹងប៉ុនការតំណែងតំណងពាក្យសម្ដីទៅវិញទៅមកអត់មានទេបាទអរគុណប៉ុនលឺ Was he the presiding judge in the 1979 in absentia trial against Pol Pot in Siem Reap Uk Bun Chun Mitui ta lok skol chmuh Uk Bun Chun dai ru te អរគុណបាទលោកអុកប៊ុនឈឿននឹងវាស្គាល់ច្បាស់ណាស់បាទគឺនៅក្នុងប្រេយជាមួយគ្នាកិច្ចការងារអីតំណែងតំណងកិច្ចការងារក៏ជាមួយគ្នាហើយជីយន់ហោះទៅរៀបចំដាក់ស្អីក៏ជាមួយគ្នាដែរបាទគឺជាមួយគ្នារឿងគឺដឹងច្បាស់លាស់ណាស់អុកប៊ុនឈឿនក្រៅពីនឹងខ្ញុំអត់ដឹងទេបាទ I
and my last name, Mat Lee. Mithivi hay manuh chong kroy keu chmuh Mat Lee lok skol te te. Chompuon Mat Lee Mat Lee ni chuan chiet Islam te. Ba khnyom skol pa na khnyom a mien tamneak tamnong te. Pu chuop ni nang prey tang oh. Ba Mat Lee ko chuop dai. Ha ban slap ta hai Mat Lee nu no. Chuan chiet Islam. Ba ra ma nu tay tay samai chiet saphia nu Mat Lee nu. Ba okon. Thank you for these clarifications. Now let me turn to what you said in your WRI. Question and answer three. You talk about the period November 1978, and you said that Vietnam invited you to take part in the establishment of the resistance movement known as the National Salvation Front. Can you describe meetings that you had, that you attended when this front was established? រណសេនេះបានដែរទេពេលនោះរវាងភាគីនៅក្នុងកម្ពុជានិងភាគីវៀតណាមក៏បានព្រមព្រៀងគ្នាថាយើងត្រូវតែរៀបចំរណសេសាមគ្គីរៀបចំរណសេសាមគ្គីសង្គ្រោះជាតិកម្ពុជាដើម្បីសង្គ្រោះប្រជាជនឲ្យរួចផុតពីរបបប្រល័យពូជសាសន៍ហ្នឹង ຈັ່ງກໍປ້ອມປຽງຄືນັ້ນແຕ່ອອກຄະນີ້ບໍ່ແມ່ນຕະວຽດນາມຫນ່ວຍເດອ້າຍກຳປູເຈຍກໍຈັ່ງປ້ອມປຽງຄືນັ້ນມັນຮຽບຈອມປະກາດລະນະໄຊນັ້ນໃຫ້ບານຍັງຈັບດ້າມບາຍຈຸດທະນີການໄປລົມດອກປະເທດກຳປູເຈຍບາອໍຄຸນ When was this meeting? And where was this meeting? ការជួបប្រជុំនេះជួបនៅពេលណាហើយនៅកន្លែងណាដែរអរគុណពួកការជួបប្រជុំនៅប្រជុំនៅទីក្រុងហូជីមិញបាទនៅទីក្រុងហូជីមិញដែលរៀបចំអាណាសេះនោះអរគុណ Just to make sure if I understand, were there two meetings, one in Ho Chi Minh City and another one in early 79 in Snow? Question and answer five, you say in early 79 while I was in Long Biao, Vietnamese and Khmer troops established the 2nd December Front in Snu District, Kratie Province, to prepare for offenses in Cambodia. Or is this the same meeting? Or are there two meetings, one in Ho Chi Minh and one in Snu on the 2nd December 78? អរគុណនៅទីក្រុងហាមហូជីមិញគេយើងប្រជុំដើម្បីរៀបចំគោលនយោបាយរណសិរ្សប៉ុន្តែប្រជុំនៅស្នួលប្រជុំអីប្រជុំនៅពីស្នួលនេះគឺប្រជុំមានប្រសង់មានប្រជាពលរដ្ឋគ្រប់ត្រូលបាទគ្រប់ត្រូលដើម្បីបើយុទ្ធនាការនៅពីស្នួលនេះនៅស្រុកស្នួលនេះបាទនឹងប្រជុំលើកទី2អញ្ចឹងមានប្រសង់មានអី That's clear. Can you describe that first meeting in Ho Chi Minh where was it held? Who were the participants? អរគុណ
ប៉ុន្តែប្រជុំអត់មាននិយាយអីទេនិយាយតែរៀបចំអនុសេសសាមគ្គីសង្គ្រោះជាតិហ្នឹងហើយគោលការណ៍ដល់មួយខនរបស់បីខយីទៅហ្នឹងមកធ្វើម៉េចអីក៏ភាពគ្នាទាំងកម្ពុជាទាំងវៀតណាមប៉ុនដល់ទៅមកធ្វើមេតិញមកធ្វើនៅបំពេញមករានៅស្នូលនេះវិញហ្នឹងមានប្រសង់មានប្រជាពលរដ្ឋអីគ្រប់គ្រងក៏គិតក៏គ្រេងបាទតែប៉ុណ្្នឹងឯងសូមអរគុណ Who attended in Ho Chi Minh City? I understand. Any of the names that I just mentioned to you, Heng Samrin, Heng Samkai, Chiu Sim, Pensovan, any of those names that we just discussed, were they present in Ho Chi Minh? And are you able to remember how long before the big 2 December meeting, the meeting in Ho Chi Minh took place? Was it a few weeks before? Was it a few months before? Do you remember? ជួបប្រជុំមុនកិច្ចប្រជុំនៅហូជីមីញមួយសប្តាហ៍ឬក៏ពីរសប្តាហ៍អរគុណពួកខ្ញុំអត់បានចាំទេពួកប្រជុំនៅពីធ្នូគឺប្រជុំនឹងគឺបង្ហាញថាយើងត្រូវប្រកាសរណសិរ្សមួយមានប្រសង់មានប្រសក់មានកងទ័ពសបាយសបាយយ៉ាងគឺបង្ហាញឲ្យប្រជាពលរដ្ឋដឹង Is it correct that the 2nd December meeting in Snow was a mass meeting and thousands of people participated? And at the time, was it a rubber plantation east of Seoul? Do you recall whether a new national anthem was sung during the second of the December meeting? អរគុណពេលនឹងបទចម្រៀងនឹងនិយាយរួមឈ្មោះចាន់ហើយចាន់វាជាសិល្បៈរបស់ភូមិភាគបូពៀនឹងឲ្យភ្នំពេញឲ្យនេះបាទជាងជាងបន់នឹងឈ្មោះចាន់នារីនោះនារីចាន់ជាសិល្បៈរបស់ភូមិភាគបូពៀនឹងបាទជាអ្នកជិះរៀងអរគុណ And new flags, red and yellow flags were shown. Is that something that you recall? អរគុណទងជាតិពេលនោះគឺយើងបានបង្ហោះទៅនៅកន្លែងពីធ្នូនោះបាទមានបាទទងជាតិនោះ And do you recall that
the 14 members of the Front Central Committee were introduced during the meeting. I understand. Did Front Chairman Heng Samrin read out the program of the Front? And do you recall the attendance of very high-ranking Vietnamese leaders? Vietnam nung na ban chol room khong pichet pichum nung dai te. Akon mien chay mien da ban da sa pan nak hiom ban school chmo dai ba, ban school. Does the name Le Duc Tô mean anything to you? Vietnam là chmu Le Duc Tô, lok ai nó nực khơi được tha ai skol kot te. Le Duc Tô. Ko le. អរគុណចំឈ្មោះលេដឹកធនឹងខ្ញុំបាទគាត់តែលឺទេគាត់តែលឺឈ្មោះលេដឹកធវៀតណាមនឹងប៉ុនយើងអត់ដែរជួបគាត់ទេបាទប៉ុន្តែលឺយើងលឺបាទគេនិយាយថាលេដឹកធបាទប៉ុន្តែជួបទេបាទអរគុណ Did you see Heng Samrin once he finished his speech? No, but the look Heng Samrin when job center got there, got there. The look man man heard got down to lay. Was he congratulated? Is that something that you recall? The man just moved got swa kum piya bay moved there. Look man heard there. Oh, good. Jump over to him. So I'm a man heard there. And is it correct to say that all the people that I mentioned and that you knew were present at this second assembly meeting in Snow, in Isor, or Isor? Let me move on to my next subject. Yesterday, you were shown some telegrams by the President, telegrams which were signed by John. You discussed these telegrams as well this morning. You said that you didn't... Yesterday you said you didn't know who this John was. John is in fact Sao Pim. Is that something that surprises you? អរគុណទោះបីលោកថាសោភឹមក៏ខ្ញុំអត់ជឿដែរគឺគ្មាននរណាដែលលឺហៅថាសោភឹមនឹងឈ្មោះឆុននេះអត់មានទេបាទ
Well, I think both parties agree that Chon was in fact Sao Phim. Mr. Witness, one last question, I think, before we have to finish. Does the name Hay So mean anything to you? Did you ever see Sao Phim speak with Vietnamese? និយាយជាមួយនឹងកម្មាភិបាលវៀតណាមអឺឬក៏ដើមឆ្នាំ 78 ក្តីឬក៏ដើមឆ្នាំ 78 ក្តីលោកធ្លាប់ឃើញទេឬឃើញគាត់និយាយជាមួយកម្មាភិបាលវៀតណាមទេអរគុណចំពោះខ្ញុំផ្ទាល់ខ្ញុំមិនដែរឃើញទេមិនដែរឃើញសោភឹមនិយាយជាមួយវៀតណាមអត់ដែរឃើញទេបាទ បាទអរគុណលោកកសាក់សីសំណាកការនៅថ្ងៃនេះដល់ពេលជុំដាក់ហើយអង្គរដ្ឋប្រកាសផ្អាកកិច្ចដំណើរការសំណាកការសម្រាប់ថ្ងៃនេះត្រឹមនេះសំណាកការលើកទៅបន្តធ្វើនៅថ្ងៃស្អែកហើយប្រវត្តិទី3ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2016ដែលនឹងចាប់ដើមពីម៉ោង9ព្រឹកហើយសំណាកការនៅថ្ងៃស្អែកនេះអង្គរដ្ឋបានធ្វើសំណាកការដាក់បង្ហាញឯកសារកន្លឹះរបស់ភាគីពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអង្គហេតុជំនួសប្រដាប់អាវុធសូមភាគីជ្រាបនឹងអញ្ជើ
ដែលឡើយទីអង្គជំរះកោះអញ្ជើញលោកឲ្យមកបន្តផ្ដល់ទៅខែកម្មនៅថ្ងៃច័ន្ទទី7ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2016អាជាបន្តទៀតហើយអង្គជំរះក៏សូមអរគុណដែរលោកស្រីសុកទូចិត្តាមេធាវីប្រឹក្សាសាក់សីសំណាកាស្ដាប់ទៅខែកម្មសាក់សីរូបនេះនៅមិនទាន់ចប់នៅឡើយទេអង្គជំរះក៏អញ្ជើញលោកស្រីមកបន្តផ្ដល់ប្រឹក្សាសាក់សីរូបនេះនៅថ្ងៃច័ន្ទដើមតបដាក្រោយទៀត ហើយប្រកបឲ្យមន្ត្រីរដ្ឋបាលការនរមួយជាមួយនឹងបុគ្គលិកនៃអង្គភាពគំភាសាក់សៃនឹងអ្នកជំនាញក្នុងការជួនសាក់សៃនេះវិលត្រឡប់ទៅកាន់ទីកន្លែងនគរស្នាក់នៅវិញនឹងឲ្យអញ្ជើញគាត់ត្រឡប់ចូលរួមផ្ដល់ទៅខែកម្មនៅថ្ងៃច័ន្ទដើមសប្ដាក្រោយទៀតហើយប្រកបឲ្យអនុរិយអំពីគុំខាំងនាំខ្លួនជនជាប់ចោតទាំងពីររូបនួនជានឹងគឺសម្ផនត្រឡប់ទៅកាន់ទីគុំខាំងនៃអបតកវិញចុះនៅប្រកបឲ្យនាំខ្លួនគាត់ត្រ